Celui-là. We are live. Let me check. 1 minute. عبالك شغل après une période طويله توحشت هاد les lives. شتي c'était prévu نديروه من قبل، ظروفي وظروفك ما سمحوش. الحمد لله راح نتلاقاو وراح نقصروا. ان شاء الله. Honnêtement غرت parce que جبت les spécialités كامل ودوكا راني محسوبه على ال RH، donc لازمني نجيب la spécialité تاعي. Le RH, il te faut plusieurs vidéos parce que c'est vaste, c'est énorme, c'est grand. Oui. في ال career development، في ال motivation، فيها what is administrative. انا it's يعني I would say a level below. Je ne considère pas prendre tes papiers, ton dossier. Non, non, le RH, c'est depuis comment qu'on s'occupe de l'employé من اللي يجي en termes de tout. C'est vrai. C'est Il y a vrai. L'accueil, il y a l'accueil, il y a le comment tu lui parles, comment tu qu'il est que زعما لازم tu inculques chez l'employé هذاك le feeling تاع l'appartenance. لازم يحس باللي هاد الشركة هادي تاعي هادي. فهمتيني؟ C'est هاد الحوايج يبداو من هنا. صح. Et beaucoup de choses. Il y a le RH après. Moi, j'adore le RH. حق. Je te répondrai في live à ta question. Oui, راني lancé في ال live enfin après les problèmes techniques. يلحقوا برك 10 personnes نبدا les questions تاوعي. انا ثاني شغل انضميت لل RH ومن نحب ال domaine هذا، il est très très passionnant. Genre جاتني شغل نستقبل les spécialités كامل لازم نجيب ال RH يعني. Oui. Ah De oui. toute façon, على بالك, quand j'étais à Schlumberger, eh ben, parmi quelqu'un qui passe, par exemple, un fils d'ingénieur, les fils d'ingénieurs, avant qu'ils passent du field vers le management, ils font un contrôle, ce qu'on appelle le grade 11 control. Et c'est obligatoire. Moi, je faisais des interviews des RH où il faut que cet ingénieur qui va devenir manager يعرف شنو هو ال HR، واش فيه ال HR، tellement c'est important. خاطر كي نتايا كي تعود manager et tu connais pas le process, tu risques de te promettre un employé, tu risques de donner une fausse information, tu risques de, et c'est mauvais, c'est mauvais pour ton image et c'est mauvais dans le management en général, particulièrement le leadership. Un leader, il doit avoir une vision globale des choses. Donc, le Tout à fait. it's a good thing that, même si vous l'êtes pas professionnellement, mais c'est bien de واحد يطلع عليه، يقرا عليه، يشوف les vidéos. أنا jusqu'à maintenant, je regarde encore les vidéos واش كاين جديد، واش ولا ال HR بعد الكوفيد، واش راح يولي. Je continue à m'instruire, نتعلم. ريما، نبدا بهذا Oui. السؤال وبالك تجاوبيني عليه في الطريق. قبل 20 سنه ولا plus، الله يبارك، كي ديتي الباك كنتي ودخلتي قريتي anglais، قريتي paramédical، كنتي تصوري باللي راح تكوني نهار من نهارات HR manager والحاله؟ كنتي مخططه لهذا الشيء ولا؟ Eh ben non, أنا mon histoire, en fait, elle est un peu bizarre. Déjà, أنايا, pour répondre à ta question, non. Non, jamais j'ai pensé parce que tout simplement, j'avais pas dans mon entourage ceux qui ont fait RH ou gars, je ne savais pas. Mais par contre, j'avais des skills, الحمد لله، اللي هما نحب نكون، نحب نعاون الناس، نحب j'aime bien être à l'écoute. Et الحمد لله، عندي un côté humain. Et je crois que c'est ce qui m'a orientée vers le HR, qui était un pur hasard. C'est vraiment. احكي لنا. احكي لنا. Alors, نحكي لك. أنا j'ai commencé, حكيتها dans une autre séance. Quand j'étais en quatrième année licence, داك الوقت 4 ans. ايه، Système classique. Voilà, j'étais عاودت وليت الورقله، عقبتها في ورقله، je me rappelle كنت في الجزائر ومن بعد عاودت وليت الورقله. المهم تلاقيت، j'ai voyagé مع une ancienne amie de lycée اللي هي كملت قرات في خروبه، دارت économie وكملت وتخدم في حاسي مسعود. Donc elle m'a raconté، حمستني. Alors شوفي، ملي هبط هذيك ال quatrième année، نهار اللي يكون عندي creux نهبط لحاسي مسعود نحوس خدمه هكذا à l'aventure، tellement كانت في راسي لازم تاني je trouve du travail à حاسي مسعود. Bon, j'ai essayé وكاع، finalement j'ai atterri. Je me rappelle كملت le 2 juin 99، كملت l'examen, je crois civilisation, si je me trompe pas. الله يبارك. رحت لحاسي مسعود et là j'ai commencé le travail. J'ai commencé عند فاطمه ميار qui est une femme اللي كيفاش نستكثر بخيرها parce que j'ai beaucoup appris chez elle. وبعد جاتني رحت لفرنسا، j'avais une formation en France. رحت، كي وليت، شوفي سبحان الله، وليت قولي واحد السمانه هكذاك، اللي remplaçاني عند فاطمه عيط لي، قال لي: ريما، كاينه بلاصه، كاينه خدمه تاع 5 ايام، non 5، 10 jours، لا صف ربي، تاع 10 ايام في Schlumberger في ال recrutement, si tu veux prendre. قلت له oui، قلت له je prends. Moi, je suis fonceuse، انا مانيش هذوك تاع والو، 10 ايام واش دير لي وشحال راح نربح. Non, j'y vais parce que je voulais avoir Schlumberger dans mon CV. C'était mon objectif, c'était un rêve, un objectif. كي ندير objectif ان شاء الله باذن الله نلحق له. Donc voilà, j'ai commencé le recrutement pour une petite durée. ومن بعد تاع ال marketing voulait me prendre. Donc j'étais recruiting coordinator. ومن بعد je suis passée marketing coordinator assistant and il y avait un système and CRM coordinator qui est un système spécifique à Schlumberger à l'époque. Et quand je suis partie le marketing, là, je me suis dit, ça me manque. Ça me parle pas, le marketing والحسابات وكاع, ça me parle pas. C'est pas mon point fort. Donc j'ai tout fait. Je fais depuis 2000 وانا باطي باش نرجع لل HR. J'ai réussi حتى 2008. الله يبارك. Il dit non, on a besoin de toi ici. Non, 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 non. أنا نحب ندير HR. أنا je suis HR. Je peux pas faire chose. Ça, c'est des choses que les ما نحبش من طبعي ما نحبش ندير حاجة اللي ت limiterني. Je dis le marketing, tout ça. Le développement في ال marketing, c'est pour des gens qui viennent du chantier. Moi, je suis pas du chantier. تسمى مش تاعي. أنا باش نقعد ندور وندير la même chose, non. Donc, j'ai pu, الحمد لله, réussir à rejoindre HR. Et là, je me suis éclatée. عباك هذيك la frustration تاع هذوك العوام كاع 8 سنين وانت تباطي، j'ai الحمد لله فضل ربي سبحانه، j'ai fait plein de projets qui étaient des succès à Schlumberger. J'ai fait des événements qui étaient la première fois. Et كي نقول لك tellement je voulais prouver que je suis bonne pour la position, نديرهم من A à Z sans faute, avec des surprises et tout ça. Donc ça a émerveillé beaucoup mes managers وكاع, ce qui m'a permis de rester et voilà quoi. Bon. Très Donc, d'après ce que j'ai compris, قعدتي 10 سنين وانت تخدمي في ال RH عند Schlumberger. Oui. واش كنتي ديري في هاد ال10 سنين؟ كيفاش كانت خدمتك؟ وشنو هما les challenges تاعك؟ كيفاش كان ال quotidien تاعك؟ احكي لنا على هاد les détails. Alors, le quotidien est compliqué pour une femme mariée qui a des enfants. C'est vrai qu'à l'époque, je n'avais que trois. Là, j'en avais deux. بعد لحقت ثلاثة، بعد زاد أربعة هنا. C'était pas facile. كان لازم ندير maman de quatre enfants في la description باش الناس يديروا القلب، ما تقولكش انايا نخلي la carrière تاعي. Non, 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 non. Il suffit juste de s'organiser. Il suffit juste de s'organiser. Maintenant, نقول لك, il y a tout sur Internet, hein, donc on peut savoir pour une femme qui travaille comment sacrifier du temps à ses enfants de façon efficace. Sacrifier du temps, c'est pas passer toute la journée à la maison. Sacrifier, c'est passer du temps efficace avec les enfants. Bon, c'est un autre sujet. Allez. Donc, au HR, j'ai commencé, je me rappelle, ma première mission, c'était de régulariser, في Schlumberger, il y avait pour les expats, il y a des documents, des contrats internationaux qu'il fallait qu'ils signent. Il n'y avait aucun expat qui avait signé. ملي دخلوا، انا نقول لك اللي دخلوا كانوا في les années 80 وكاع كانوا ما سينيوش. Et ils n'arrivaient pas à leur faire signer les contrats parce qu'ils étaient avec des données قدم, des salaires قدم وكاع بالهم كي يسينيو يعاود يتبدل لهم le salaire, ce qui était faux. الحمد لله, j'ai pu réussir à le faire. Donc c'était ça ma première task. Après, j'ai eu un scope beaucoup plus important où je devais m'occuper de l'onboarding. Alors, c'était le onboarding, ça veut dire quand un nouveau new hire, parce que chez Schlumberger, كاين le recrutement, c'est un département du RH, mais qui est indépendant. كل واحد عنده خدمته. Donc, une fois l'employé est sélectionné, il est recruté et tout ça, donc il le dossier administratif, on s'occupe, on fait les contrats et tout ça, et on fait le onboarding, on lui parle de la compagnie, du règlement intérieur واش فيه, واش اللي يقدر, واش يقدرش يدير, هاي la convention collective, de quoi il parle, et c'est une façon de sympathiser, de prendre contact avec l'employé. Parce que كان طفل ولا طفلة, quand tu changes de pays, de ville plutôt, سامحيني, tu changes de ville وتبدلي تخلي دارك وتجي, هو كلشي جديد. Ou c'est des jeunes qui viennent de l'université, donc je parle particulièrement des fresh out. Donc c'était très important, أنا pour moi, mon engagement personnel vis-à-vis de ces gens-là, أني نحطهم à l'aise, يحسوا رواحهم بلي on est là, on les écoute, n'importe quel problème, on les écoute, ما يحشموش, mais c'est pour qu'il y ait une confiance où ils seront plus productifs même. كي انتي تحطيهم في la confiance, ils vont avoir confiance en eux et automatiquement ils vont s'appliquer à leur travail et devenir les futurs managers qu'on voulait qu'ils soient. Qu'on voulait. Je suis plus à Schlumberger. فهمتيني؟ Donc on s'occupait des problèmes. ساعات il y a certains managers عنده problème مع l'employé, ما يعرفش كيفاه يتصرف ولا يتصرف mal, donc on est là, il faut qu'on intervient pour régler الامور, parce que كيما كان ال manager نتاعو هذاك le subordonné لازم يتعايشوا ويخدموا جميع ونحوا les conflits. Donc on intervenait sur ce plan là. Il y a des managers qui avaient besoin de faire certaines réorganisations, on les conseille, نقولوا لهم ها واش دير, ها واش ما ديرش, ولا يقول لك هذا ما نحبوش, وعلاش ما تحبوش؟ On fait une enquête, كيفاش هذا هكذا برك الصباح. Il y a plein. Et oui, c'est un support que tu donnes à l'employé, au management et à la compagnie في la globalité نتاعها. C'était ça principalement. Les challenges, c'était beaucoup plus, je te dirais, le challenge que j'ai eu un peu difficile, c'est quand je suis montée هنايا à Alger, on m'a donné la mission de, هذاك الوقت Schlumberger شرات Smith. On m'a donné la mission de faire l'intégration. BDT. نعم, BDT. Ah oui, tu connais bien. Oui. C'est vrai qu'on est ex-collègues. Ex-collègues, oui. قلت لك هذا BDT. Alors c'était des gens qui avaient une structure complètement différente, il fallait l'aligner. Donc كان عندي زوج challenge مع les employés qui étaient là-bas depuis des années, نقول لهم يا جماعه هاي ليك la politique تاع شلون باش تقبلوها, c'est difficile. من جهه à parler avec Paris et leur dire يا جماعه attention, il faut pas تنحوا لهم هادو, لازم ديروا لهم هادو هنا وديروا هنا باش نالينيو. C'était très difficile. الحمد لله, à la fin, les choses se sont améliorées. On a pu avoir. En plus, je me rappelle qu'on avait عطاوني la mission. Dans un mois, il y avait un projet qui commençait. Je devais chercher des gens et avoir l'approval d'avoir des salaires qui sortaient de la structure normale. Parce que c'était des profils très rares. Tu connais les fishermen et tout ça, c'est pas des gens que tu trouves le marché facilement. Donc, tu es obligé de payer le paquet pour avoir يخدم الخدمة. C'était un big challenge. الحمد لله, pour moi, it was a successful project. Donc, je suis très contente par rapport à ça. Et plein d'autres, tu sais, les challenges, il y en a plein. Il faut juste savoir gérer. Pour rester positif. Et quand on fait, كي نحبوا سلمى واش كي نحبوا خدمتنا عن بالك تخدمي صباح عشيه ليل ما تحسيش parce que تحبي توصلي un objectif qui est positif, quelque chose de positif, que ce soit الشركه وليك انت ta propre satisfaction قبل اي واحد اخر. حابه نسقسيك ريما, مادام خدمتي مع les nouveaux diplômés, واش كان عندهم comme challenge في l'intégration? Parce que allô? نعم سلمى, واش قلتي لك؟ وشنو هما les challenges تاع les nouveaux diplômés كي يبداو يخدموا soit sur rig ولا sur base ولا واش كنتي تشوفي beaucoup plus مناه يجيو يشتكيو les nouvelles recrues تاعكم؟ Bon, il y a en général à l'époque où honnêtement, il y avait pas big issues, hein, il y avait pas vraiment de grands problèmes ولا حاجة, mais seulement هذاك la séparation مع les parents, تاع le confort, la famille وكاع, c'est là où تحسي باللي ils ont du mal. Ils ont du mal par ça, c'est spécifiquement aux new hire qu'ils ont étudié في بلادهم. اما اللي خرج من بلاده قرا في الجامعه، الميزيريه تاع الجامعه je crois تبان له travailler à Schlumberger, un restaurant, plutôt un hôtel 5 étoiles, parce que الميزيريه تاع les restos تاع الجامعه. Donc c'est principalement ça, mais il venait souvent pour poser des questions. قال voilà, انايا j'ai avancé في les cours نتاعي، وقتاش j'aurai ma promotion? Voilà, par exemple, je sais pas, j'ai une urgence, comment je vais pouvoir faire? خفت mon manager ما يقبلش. وهادي نقول له لا لا، عندك الحق si vraiment tu ramènes un justificatif، ولا نقول له la carrière نتاعك, tu sais, tout est enregistré في iLearn, des petites choses pour les accompagner juste le début, pas de trace. Ils sont tellement motivés, ils sont tellement contents, ils se noient dans le travail. شفت des new hires qui restaient à 1h du matin, 2h du matin à travailler en équipe. Et surtout quand ils viennent de l'université. تلقاهم تقول فاميليا. صح، surtout qu'il faut atteindre des objectifs, parce que كل ما يلحقوش les objectifs, l'équipe RH ثاني تاخذ des décisions واعرين ودير termination للناس اللي يخدموا ولا pour une baisse d'activité. Je trouve même هادو les décisions صعاب pour les RH. كيفاش كنتي تعيشي مع des décisions هكذا؟ Ah là, c'était la partie que je détestais. ما كانش حاجه اللي كنت نكرهها قد هاد الحكايات هادو. Et تحب واحد. يا سلمى، c'est très très difficile. تعرفي tu خاطر علاه un employé ساعات la crise ولا les circonstances économiques de la compagnie, elle te pousse زعما تقول لك هذا le segment نقصي منه 10، ويطيحوا لك واحد les noms تاع des gens compétents, même des gens compétents اللي jamais يتخيل باللي ان الشركه حتستغنى عنه. Donc والله j'ai vu des employés كبار عليا يبكوا tellement ils s'attendaient pas, et c'est très très difficile à gérer parce qu'il faut pas montrer ton émotion, tu dois montrer ta compréhension، تقول له والله فهمت على بالي وانت tu vas, mais c'est très très compliqué. ومن بعد bon، هادو c'est une catégorie, il y a une catégorie de gens qui sont très agressifs. عم بالك يبالونسي لك واحد العفايس اللي تقولي انايا برا je sais pas ce que j'aurais fait, mais tu es obligé تقبليه, tu es obligé d'accepter, faut pas réagir. تتفاهميه خاطر دير روحك في بلاصتو، راكي قاعده لاباس عليك، عندك des charges, tu es père de famille ولا femme, je sais pas si ça se dit, mais femme en charge de sa famille ولا حتى célibataire بصح عنده والديه en charge, à sa charge, il a sa petite famille qui sont à sa charge. Donc, c'est vraiment تحس الدنيا طاحت عليه مسكين. Et on est obligé de gérer parce que c'est ça la compagnie. ما نكذبش عليك، après ما توريلوش، mais quelque part في l'indemnité tu lui donnes le maximum تقدري تكرطيه، tu lui donnes. Parce que Parce que تحسي في بلا تحسي شغل كون هاد الشيء صرا معاك. عمالك ريما، حابه نقول لك by the way، انا j'ai subi deux terminations في Schlumberger في les deux positions اللي كنت فيهم par hasard. Donc حبيت برك نقول، je veux dire، حبيت لهاد le point نهضر عليه. Anecdote في l'entretien، قالوا لي ايه الناس كي في l'entretien يسقسيو، نشفى le deuxième entretien تاعي في Schlumberger، الناس يسقسيو واش تعرفي على la compagnie. عباك واش سقساوني في l'entretien؟ واش الحاجة اللي مش مليحة تعرفيها على 20 20؟ العباد كيخلص لكم ال projet. والله toute honnêteté، يعني والله العظيم ماشي شغل j'étais fraîchement diplômée، ومن بعد قال لي، والله نشفى في ال comité، bon je vais pas citer des noms، mais قال لي واش الحاجة اللي مش مليحة تعرفيها؟ قلت له والله يعني، ومن بعد ضحكوا genre، وانا كنت vraiment بنيتي parce que شغل نعرف le système comment ça marche. هذه حاجة حبيت ثاني نقول، بالك من هذا المنبر يعني باللي termination ماهيش la fin du monde كي يقولوا لك fin de contrat ولا يحبسوك، parce qu'il faut garder des bonnes relations مع l'équipe. La preuve، رانا نديرو دوكا في live de partage d'expérience وتعارفنا في la compagnie، donc وكل واحد وين راه دوكا، mais toujours il faut garder des bonnes relations مع الناس اللي خدمت معاهم parce que c'est plus fort que. ونزيد la troisième chose، j'ai posé هاد la question كي درت le stage تاعي في تويتر، كنت beaucoup plus مع الناس تاع ال RH، وطحت مع وحده في ال HR operations، قلت لها معليش نسقسيك؟ قلت لها هما تاني عندهم le système d'objectifs، تسمى chaque trimestre ils évaluent les objectifs تاع les employés ويشوفوا اللي ما لحقش يحبسوه. ومن بعد قلت لها كيفاش تاخذي هذيك les décisions؟ قالت لي هاد la décision راهي شغل. قلت لها زعما كيفاش تجيك سهلة تقولي لواحد تحوزيه ولا ماشي تحوزيه، je veux dire تقولي له fin de contrat ولا؟ قالت لي هذا déjà راهو في ال job description تاعي، donc انا اللي ندير termination للناس من جهه، ومن جهة كي شغل قالت لي quand il faut le faire، je vais le faire. Donc هذه حاجه. وقلتي حاجة ثانية ريما، il faut pas montrer l'émotion. قالت لي ما لازمكش كي تخدمي في ال RH، ما لازمش يكون، كيفاش نقولوا، لازم تخدمي خدمتك، لا غالب على بالنا باللي ما كاينش، faut familiariser، faut pas de sympathie. Mais tu sais سلمى، المشكل هو صرات لي، je crois que c'était l'épisode مزية que c'était ça s'est passé que deux fois، c'est que تصرى لك tu as la mission de terminer. ريما مانيش نسمع فيك، الو؟ انا تاني مانيش نسمع مليح ساعات. Je disais، تسمعيني سلمى؟ Oui. قلت لك المشكل هو في les terminations، c'est que quand tu as terminé زوج ناس قراب ليك، ça m'est arrivé زوج قراب ليا، c'est des collègues très très proches. Oui, و le pire, c'est qu'il يقول لك quand il fallait تقولي لي، et là tu peux pas parce qu'il y a le secret professionnel، tu peux pas sortir lui dire. Et puis le jour J، على بالك c'est très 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 très، وما تقدريش تقولي ال manager تاعك je suis proche de هو، normalement non، mais lui le manager il sait pas. تقول له non، je suis proche، tu peux pas، c'est une responsabilité. يقول لك هربي المسؤوليه، tu dois le faire، c'est ton travail. خدمة خدمه و amitié amitié، c'est ça. C'est vrai. Ça n'a jamais été une tâche facile, hein, d'annoncer départ à quelqu'un. D'ailleurs, de toute façon, dans les techniques, en général, quand on annonce, il faut laisser le temps à la personne. Alors, je suis contre avec la technique تاع fin de semaine, la dernière heure قبل la fermeture، تعيط له قول له يروح تروح، non. ولا même كاين ريما اللي يديروها le dernier jour du contrat، حتى le dernier jour ما على بالوش السيد اذا رايحين يديروا له extension ولا لا. انا شفتها، bon انا ما نحساش باللي pratique، نهضر côté éthique، ما على باليش قانونيا si ça se fait ou pas، parce que يقول لك بنهاية العقد هو شريعة المتعاقدين، بصح انا نحس باللي à la limite خبروا، parce que خبروا بشوية من قبل باه يعاود يدير plan في حياته ولا je sais pas، mais sauf نقول لك سلمى وعلاش je n'approuve pas la pratique، وما نشجعهاش كاع، خاطر كيما كان الحال، مهما يكون الانسان، il faut se comporter de façon humaine مع الناس. بصح نقول لك علاش la plupart des compagnies دوكا واش عادوا يديروا، يستناو le dernier jour ولا 2-3 jours avant، parce qu'il y a des gens, si tu leur dis un mois avant, Selma, ils sabotent, ils font des choses pas bien à la compagnie. Il y a eu. Il y a eu des gens, oui, on leur a annoncé le départ, on lui a, par exemple, في الليل, قالوا غدوة tu prendras l'avion de demain ولا whatever. Et il a pris tous les fichiers, زعما دار حوايج ملاح, ماشي واحد مش زوج. Donc c'est par précaution un peu, et ça dépend des positions. D'accord. C'est un peu Là, je comprends. Par mesure de sécurité, parce que واحد يفسدها على 10, c'est ça. C'est. Non, surtout كي يعود la position critique وواحد اللي عنده des données confidentielles تاع la compagnie. Bon, والله ça reste ما على باليش صعيبه, l'essentiel صعيبه. خلينا نجوزو هذا ال sujet واحكي لي قولي لي واش راكي ديري actuellement في Oilserv وشنو هو ال quotidien تاعك ودوكا justement les challenges تاعك مع الكوفيد 19 كيفاش راكو تجيريو ال RH كيفاش الخدمه télétravail? Oh là là, oui. Alors, Oilserv, c'est, je vais dire, je l'ai déjà dit ونعاودها. اللي تعلمته في تقريبا عامين في Oilserv ما تعلمتوش 18 سنة في Schlumberger. Sachant que Oilserv هي راهي ولاد Schlumberger اللي خلقوها. C'est les ex-Schlumberger qui ont fait une compagnie وداو كاع Schlumberger, les employés, les anciens personnels تاع Schlumberger كاع. وعلاش؟ Parce que c'est une compagnie جديدة en Algérie وعلى بالك la différence, c'est que في Schlumberger كان اللي يدير سامحوني, je vais prendre un exemple un peu rigolo, اللي يدير les fondations يدير les fondations, اللي يدير les piliers يدير les piliers, يدير le dalle وهذاك ومن بعد كاين le plombier وحده ومن بعد كاين l'électricien وحده ومن بعد le peintre et tout ça. À Oilserv, tu fais tout ça toute seule. Pas toute seule, mais HR, il fait tout ça. Donc, تلقى روحك tu touches à tout, ce qui est formidable parce que c'est des challenges, c'est une nouvelle découverte. Honnêtement, ما خدمتش mon expérience بزاف تاع Schlumberger في Oilserv, mais plus تعلمت في Oilserv. Ce qui est quelque chose d'extraordinaire. En plus, تلاقيت mes ex-collègues, on est resté dans l'esprit familial, l'entraide et tout ça. Et alors, pour le Covid, c'était très, très, très compliqué. Pour le Covid, on savait pas quoi faire. On savait pas vraiment quoi faire. حتى la dernière minute, وين شفنا les décisions de l'État وكاع شفنا Sonatrach بدات تنقص l'activité. وحنا ça nous fait que 2000 بداو 2010, enfin قولي 2018 بدا l'activité. On est tout nouveau. Et donc il fallait prendre des mesures un peu difficiles à prendre. Mais ce qui était formidable, Selma, أنا ما نكذبش عليك كاين حاجة qui m'a marqué, c'est qu'on était obligé de mettre pas mal de gens en leave of absence. Et les gens, شوفي صغار, ils ont une maturité, un comportement digne. تفهموا الوضع والحمد لله تقريبا كل عاودوا ولاو, on les a rappelés. Presque tout le monde maintenant, ils sont revenus. Ils ont été très très bien. Par rapport aux résidents, enfin les gens dans le support, oui, on a fait le remote work. Donc, ouais, donc beaucoup de gens ont travaillé خدموا من الدار. Jusqu'à maintenant d'ailleurs, حنايا إن شاء الله غدوة je peux reprendre après 3 semaines تقريبا وانا نخدم من الدار. Mais هذه هي والحمد لله بدات تفرج شويه. Bon, c'est vrai, en termes d'activité, c'est pas le top parce que déjà Sonatrach n'est pas au top et donc qu'est-ce que j'allais dire, ça reste compliqué. أنا pour moi, c'est une phase très très difficile, mais les gens se sont comportés, en tout cas les employés Oilserv se sont comportés de façon exemplaire. انا نقول لك وانا je suis plus impressionnée من الصغار خاطر الصغار تقولي دوك يزعفوا يديروا كاع mais كان عنده واحد كيش يقولوا التفكير في ال raisonnement formidable والحمد لله. Voilà, ان شاء الله انا نقول لك ريما ما نكذبش عندي espérance تولي l'activité parce que je connais beaucoup de personnes qui ont perdu leur emploi في هذا le Covid, des amis, des collègues, des. Une communauté, واش نقول لك, surtout في ال oil and gas, parce que عندي بزاف network تم. Donc ان شاء الله من قلبي ماذا بيا تعاود ترجع l'activité باش هادو الناس كامل و des pères de famille يرجعوا ان شاء الله خدمتهم le plus tôt possible. ريما, حابه نسقسي, bon, انا la question اللي تجيني انه ال RH واش يخدم, يعني واش كاين في ال RH وشنو هما les métiers في ال RH؟ قبل مديتي لنا شويه نبدا على قلتي recrutement, gestion, mais حبيت نهضروا beaucoup plus على les métiers داخل ال RH, parce que باش نفهم ثاني هذه النقطه للناس, ال RH ماهوش غير ال recrutement. Donc ال RH فيه بزاف les volets وبزاف ناس يقدروا يخدموا في ال RH. Donc اذا تقدري تشرحي لنا هذه النقطه من l'expérience تاعك. Alors, le RH هو c'est un ensemble تاع c'est comme un puzzle là, فيه بزاف, فيه beaucoup de components. Donc et ça commence du recrutement jusqu'à la retraite, hein, moi je dirais. Moi, j'aime pas dire termination, je dis jusqu'à la retraite, on espère que les employés restent jusqu'à la retraite. Alors, le recrutement, c'est une phase qui se fait, bien sûr, où on fait les tests, on fait des interviews et tout ça. ومن بعدها تجي la partie administrative qui est de préparer le dossier contrat compagnie, distribuer le règlement intérieur, faire l'onboarding, comme تفهموا الشركة comment qu'elle fonctionne et tout ça. ومن بعد quand l'employé commence, c'est sa carrière qui commence. Sa carrière, donc il y a son career path. Il faut s'assurer qu'il est en train de bien suivre. Quand tu vois quelqu'un طول زعما عنده عام ولا il a pas bougé de sa من دار ال iLearn تاعو ولا دار voilà, les cours, tu te poses des questions, il faut se rapprocher bien. C'est un accompagnement يبدا من since day one. Donc, et ça, c'est une partie qui est très importante parce qu'une compagnie اللي ما يهمهاش فيك قريت ولا ما قريتش ولا tu te développes pas, زعما هي خاسره و l'employé خاسر. هو l'employé خاسر parce qu'il va pas progresser dans sa carrière, وهي خاسره parce qu'il va pas être productif, راح يخدم كما قال قد المرقه قد الطعام, pas plus. Donc هذا le HR, il y a l'accompagnement. قلت لك il y a tout ce qui est bon, il y a un autre volet qui est la CNAS, Social Security, il y a tout ce qui est work permit, maladie, public relations, عن بالك la résidence et compagnie. Il y a, pardon, بعد le recrutement, j'ai oublié de citer, il y a Comp and Ben. Alors, recruiting, déjà, c'est une fonction. Comp and Ben, compensation and benefits. C'est-à-dire, Ah oui, quand il y a un nouveau qui vient, ماشي انت تقولي له هاوليك ال salaire تاعك منا ومنا, لا لا, كاينه une structure وكاع. Pour les fresh out هاو باينين, ils sont tous pareils. Pour les mid carrière, لازم تبعتي les CV avec toute une fiche que tu remplis, l'expérience, واش خدم, واش est-ce que كان في ال oil and gas, ما كانش وكاع, وتشوفي تبلاسيه باش ما يكونش كيفاش يقولوا باش تكوني عادله في les salaires que tu donnes. ما يقدرش واحد عنده 5 سنين ال salaire نتاعو il est plus important واحد اللي عنده 15 ans, c'est pas possible. Donc هذا c'est ce qui fait compensation and benefits. Et benefits, c'est tout ce qui est l'assurance médicale complémentaire, l'assurance vie. هذه هي, ça c'est un métier aussi. Ça, en général, c'est des gens qui sortent des écoles de, par exemple, في فرنسا, ils prennent des gens qui rejoignent l'école de commerce principalement. Si en Algérie, tu es bon en mathématiques, tout ce qui est finance, ولا تتقرب ممكن ديرها. هذا si tu veux, هاد la partie comp and ben, elle est très très demandée. Elle est très sensible, elle est très demandée. زعما كيما نقول لك un peu c'est la pyramide en termes de la demande, c'est comp and ben. ما كاش بزاف. Il y a la paye aussi, il faut maîtriser la paye. La paye aussi, celui qui est à l'aise avec les chiffres, avec les lois, pour savoir ce qui est cotisable, ce qui est imposable, aussi c'est un métier. Et puis quand je dis, et puis le reste, tout ce qui est accompagnement, ça, j'allais dire, it's open for everyone. N'importe qui peut le faire. Il suffit. Ce qui est très important dans le HR, si tu n'es pas humain, Si tu n'as pas le sens de l'aide, aider des gens, si tu n'as pas le sens de تعرف تسمع للناس وتكون patient, c'est pas la peine. C'est pas la peine. Parce que de toute façon, malgré tout ça, le HR دايما il est mal vu. راح نقول لك ريما parce que من داك نقصر مع صحاباتي يقولوا لي ما نكذبش ودرت عليها même article ال HR اشرار. قلت لهم لا لا، قلت لهم دوك مثلا كيما كنا حكينا قبل في les décisions ماشي هو اللي ياخذهم، c'est le marché, c'est la situation، ماشي هو القد ناض قال لك نحبسك من خدمتك مثلا. Mais ثاني كيما هذاك تاع le sens تاع تفهميه، كيما قلتي تحكمي واحد مثلا او ما خلانيش نخرج congé وهذا ال manager ما يفهمش، شغل le rôle تاعك يجي هنا تقعدي معاه تفهمي واش لازم يدير، كيفاش لازم يهضر، parce que علاش راهو كاين le message وكاين la façon اللي نجوزو بها le message. نقدروا نقولوا le même message plusieurs façons, mais كاين هذيك la façon اللي تبسط ولا اللي ما باليش انا تفهمي ولا تحسي روحك في بلاصتو، je sais pas، ما نقولوا. شوفي نقول لك، سامحيني سلمى، سامحيني قطعت كلامك. هو نقول لك واش كاين en termes de communication، كيما قلت لك c'est très important de faire l'onboarding. كي يجي واحد جديد تقعدي معاه وتهضري معاه، tu هذاك كيفاش يقولوا القنطره بينك وبينه لازم تتبنى باش la communication تمشي. هذه c'est très important خاطر غدوه y a un dépassement, y a une confiance. حتى كان باش تقولي له باللي يا فلان راك غلط، tu as fait une faute grave, tu dois être viré، يفهمها يتقبلها منك. لكان HR ما يهضرش مع les employés وكاع يهضر لهم غير pour leur dire, leur annoncer de mauvaises nouvelles, c'est normal qu'ils soient pas appréciés. C'est pour ça que je dis, il faut être humain, il faut avoir skills, communication skills. يعني c'est important, c'est primordial. ما عندكش ما تعرفش تهضر ما تقدرش دير HR. هذه هي. Et puis il y a un autre volet يا سلمى، c'est que بعض الناس بعض les employés مزيه مش بزاف، c'est que يغلط ويفنطز ويهضر mal à son manager وكاع، كي توصل la sanction après c'est le HR بعد ما يدير l'enquête تاعو، ما بالش بلي ال HR ماشي واش قال له ال manager طبقوا، راح دار l'enquête جاب des témoins, arrivé à la conclusion بلي يستاهل هذيك la sanction ولا يستاهل يخرج من الشركه ولا. Et ils acceptent pas. Ils font des bêtises, mais ils acceptent pas qu'ils soient sanctionnés. الجزاء والعقاب ما يحبوش، كيفاش نقولوا، يتحملوا مسؤوليه الاخطاء تاعهم. يعطيك الصحه، يعطيك الصحه، c'est très important. و effectivement سامحيني سلمى، j'ai ma fille qui me dérange, qui فلان. انا normal، خليها تلعب على روحها. Non, معليش، خليها تلعب على روحها يا خا. Au contraire نمدو l'exemple تاع la maman اللي تخدم وتبارطاجي l'expérience تاعها في الليل، رانا حاكمين في 10 تاع الليل وتصبح غدوه خدامه، avec plaisir. النهار كامل هي me pose des questions وكيفاش وعلاش واش رحتي مشي باش وعلاش وعلاش هادي وعلاش هادي، هاي دايره كيما انت. ريما حبيت ربي يحفظك، سلمى صغيره عندي في الدار. امين امين، ربي يخليك. Donc voilà, les employés يحبوا, enfin je mets pas tout le tort على les employés, mais les employés يحبوا غير كي تقول لهم مليحه، يحب كي طبطبي له تقول يقول لك بدل rotation من 6 3 بدلها لي 4 4، تقولي له ايه سمعا وطاعه. Non, y a des règles. ومن جهه le HR doit jouer son rôle. Les ressources humaines ماهمش هنا pour sanctionner برك. ما تهدرش معاه، tu dois communiquer, tu dois garder contact معاه. لازم تفوت le HR ملي تدخل الباب الخدمه من la base وانت اللي تلاقى به تقول له صباح الخير، من باب الادب déjà اولا، من باب la connexion, que les gens soient proches de toi. ما تخليش واحد كي يعود عنده مشكل ويجي يحكي لك parce qu'il te fait confiance, il sait qu'il y a une confidentialité, mais يلمش. ماشي كيما هذاك اللي نتايا tu fais le mur ما تحبش تهضر معاه، يلم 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 المشاكل، même le plus gentil, le plus compétent نهار يكسبلوزي. Ah oui. ما لقاش support ويفسد كلش، تولي son image تفسد ويفسد مع المعلم نتاعو. Non. Si on n'est pas proche de nos employés, ils peuvent pas être proches de nous. وحنا نديرو الخطوه، مش هما يديروا الخطوه. عندك الحق. Voilà. والله غير ما راني نتعلم منك، شغل session de mentorat دوكا en ligne، والله ça fait plaisir. قولي لي ريما، mis à part la communication، واش لازم يكون فيه le profil تاع انسان يخدم في ال RH، mis à part هذاك l'aspect humain وكما قلتي les compétences en communication، وشنو هما les compétences اللي لازم يكونوا في واحد يخدم في ال RH، واحدة ولا واحد يخدم، le profil تاعو كيفاش يعمرو، كيفاش يطور من روحه؟ شوفي سلمى، je parlais en général, hein. En général يكون في ال RH، c'était pas le cas pour moi، انا تعلمت من بعد، c'est quelqu'un qui a une connaissance du code du travail, qui a des connaissances de tout ce qui est social security, tout ce qui est taxes. C'est très important qu'il ait des connaissances globales. تسمى لازم يكون عنده معلومة من ال recrutement, comme j'ai dit, jusqu'à la retraite. لازم يكون يعرفهم، حتى كان ما يميتريزيش بصح يكونوا عنده des notions. C'est très important. Surtout aujourd'hui. خاطر دركا les profils RH كاينين. Donc, les recruteurs, ils vont être beaucoup plus exigeants. Et il faut avoir le skill de savoir régler les problèmes. Quelqu'un, un candidat, اللي par exemple, ici, قال انايا كي كنت في الجامعه، مش شرط يكون عنده expérience في ال RH، قال انا كي كنت في الجامعه في ال projet تاعي ما تفاهمتش مع فلان، و finalement هاوليك واش درت باش نريغلي المشكل. C'est déjà une expérience, c'est une preuve. Tu donnes un exemple sur ton leadership. Parce qu'il faut pas que le RH soit تاع oui, ce que dit le manager سمعا وطاعة. لا، انت tu es là pour faire l'arbitre, pour faire l'analyse وتكون منصف. لازم تكون منصف، ما تظلم حتى واحد. مسؤولية عند ربي déjà. صح. Donc هادو c'est un ensemble de choses, mais principalement les lois لازم يكون يعرفهم، لازم يكون les lois, la paye, tout ce que les détails de la paye, l'imposable, le cotisable, la social security, quand il y a un accident de travail, comment ça se passe, quand quelqu'un a une maladie chronique, comment ça se passe, quand il a une maladie professionnelle، لازم يكون عنده المعلومات هادو باش غدوة كي un cas ماشي يعيط تاع social security ولا يعيط la CNAS، كيفاش هذا وعلاش انا ما على باليش وكيف. Non, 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 tu dois être au courant de tout ça. زعما c'est tout un package. ومن بعد il faut aller à un level supérieur, c'est d'aller vers les stratégies, sur les visions, comment tu peux optimiser les coûts en recrutant هكذا، كيفاش tu organises, par exemple كيما في oil and gas, en général on a plus besoin des techniciens que d'ingénieurs. انت راك تشوف la population تاعك، بعد تشوف attends, on doit stopper le recrutement des ingénieurs، لازم نبدا les opérateurs, il faut promouvoir les filles. Ça, c'est la stratégie, tu vas à un niveau supérieur. Mais as a beginner, j'allais dire, c'est bien d'avoir des notions, être familier avec la paie, كيما قلت social security, administrative, les contrats, les documents, les lois, هادو en gros. D'accord. ريما، راح نديك دوكا نديرو focus على le recrutement. دوكا le recrutement، انا نقول ولا c'est le constat général انه كاين دوكا طلب كبير والعروض قلال، سواء من المتخرجين جدد ولا في مختلف المجالات. مانيش نركز عند ال oil and gas، mais في مختلف المجالات كاين عروض قليله وطلبات كثيره. Donc واش يقدر يدير un candidat, que ce soit un nouveau diplômé ولا mid carrière ولا، واش يقدر يدير باه يلقى بلاصتو ولا يلقى l'opportunité تاعو؟ كيفاش يقدر يوبتيميزي les chances تاعو في المرحله surtout اللي رانا فيها دوك؟ D'accord. Alors, sur ça, je نقسم deux volets. Je vais parler des fresh out. Les fresh out ولا نقولوا des nouveaux diplômés. نروح même avant. Je vais aller parler des nouveaux bacheliers, des nouveaux universitaires. D'accord. Et le recrutement, أنا je pars du principe. C'est du principe. Le recrutement, chaque واحد راه يقرا ويدير يتعب وكاع باش finalement il va avoir un bon poste. إيه ولا والو. Oui. Donc, c'est un objectif. Un objectif, تسطر وتوجدو. Et le recrutement, ça se prépare depuis le premier jour à l'université. Ça se prépare pas à la fin, après avoir le diplôme. Malheureusement, يا سلمى، أنا de mon expérience، أنا كنت ندافع على بعض، زعما وصلت حتى يكون عندي des conflits هكذا، bon ماشي grands mais des conflits مع recruteur اللي يقول لي لا لا، انا ما نديش مع هذيك الجامعه ولا ما نديش مع هذيك الجامعه، هاني درت لهم وما يعرفوش يهضروا ولا ما يعرفوا. كنت نداوس معاهم. بعد شفتها، انا عشتها سلمى، عشتها. Moi, je trouve malheureux، والله العظيم غادي يوجع لي قلبي كي نشوف un ingénieur ولا جامعي، جامعي en général، جامعي جايب الباك ما شاء الله، جايب عوامو كاع واحد مور الاخر بلا rattrapage ni rien du tout، ما شاء الله، ها يكمل، il est diplômé, il sait même pas communiquer en anglais ويطمح انه يخدم في شركه اجنبيه. كيفاه هكا؟ Ingénieur يا اخي، ingénieur, déjà les cours نتاعك راح يكونوا ب l'anglais وحده. Secundo, راح تولي manager، لازم تكومونيكي ال client مع l'anglais، كاين des clients étrangers. Tu crois que الشركه راح تديك وتقول لك يا معليش من بعد يتعلم؟ Non، تحب الواجدين، والواجدين اللي يهضروا l'anglais كاينين. Faut te distinguer. لازم، علاش لازم توجد من النهار الاول تاعك تاع الجامعه؟ خاطر دير في بالك بلي نهار اللي تروح le recrutement تروح باش تدي ال poste، ماشي تروح تجرب، تروح تدي ال poste. ديرها objectif. Even if you fail, that's fine، بصح معليش تعود تحوس l'excellence، ماشي تحاول à peu près، استنى نتعلم كلمه ولا زوج ب l'anglais نروح. Non, c'est vraiment malheureux. انا جاب لي ربي quelqu'un اللي يطمح انه يلقى خدمه في ال oil and gas ولا جهه اخرى، de toute façon les langues, c'est un facteur اللي يعاونك في ال recrutement، تحب ولا تكره. خاطر عاد malheureusement في الجزائر كاع، toute l'Algérie، les langues عادوا عند les diplômés ناقصين. تلقى طبيب ما يقولكش ليه يقرا 7 سنين ولا 8 سنين بالفرنسي، ما يقدرش يدير لك une phrase correcte en français, ce qui n'est pas normal. معليش، انا نشجع l'anglais اكثر من الفرنسي، يعني بيناتنا. بصح انت يا ايها الجامعي، ما شاء الله، وجد روحك، عندك يوتيوب، عندك في الوقت تعقبوا في فيسبوك وتعيبوا ما نعرف وين. انت يا سيدي نص ساعه في النهار تعلم ديك la langue. انا راجلي رانا شارفين وانا معولين نتعلموا l'espagnol. نستعرف بكم. باش نقول لك faut avoir des objectifs. هذه هي. وحاجه واحده اخرى، soyez flexibles يا les jeunes، كونوا، كيفاش تقولي، كونوا مرنين. ايه، تقبلوا. انا كي قلت لك النهار اللي le 2 juin اللي بديت عند فاطمه، ربي يذكرها بالخير ويبارك لها ان شاء الله، j'étais secrétaire, enfin j'avais un bureau, je faisais secrétariat, je faisais réceptionniste. وفاطمه قالت لي واحد الحاجه، مدام اميا pour rendre son nom، قالت لي ريما، شوفي، هي حاجه ما تقوليش ما نديرش هذاك الشيء، ما تقوليش شوفي c'est pas mon travail. Voilà, elle m'a dit comme ça. Et قالت لي في راسي. Eh ben, ça lui est arrivé de me demander de préparer du café, j'ai préparé du café. Et pourtant, انايا من هذوك المصنطحين تاع واش ندير، بصح تعلمت صح. منها هذه جابت هذه، هذه جابت هذه، والحمد لله والشكر لله. Donc يا جماعه، soyez ouverts, soyez open. انا ما قدرتش نتعلم في يوتيوب، واسمو يا سيدي، نشوف prof، نروح انتيا طلبي طيبي مع المطلوع وطيبي في supérette، ديري مصيفه وروحي قراي بها l'anglais، وانت روح ضرب البالا وبيوش وروح في الصيف ولا مع ال maçon وروح تقرا l'anglais. كان حتى تقرا l'anglais، tous les moyens باش تقرا l'anglais. C'est vrai. يزيد لك ال CV تاعك نتايا. كي توجد ال CV تاعك، ما توجدوش هذاك كلاسيك تروح عند taxiphone. يا بن عمي، t'es ingénieur. والله يا سلمى ساعات je reçois des CV, je les regarde pas، ما نكذبش عليك، je les envoie trash. والله ماذا بك تدققي لي، parce que جاتني وحده من les questions ريما، يقولوا لي est-ce que ال RH يفتح كامل les emails؟ والله غير هكذا، يعني je garde toujours هاد est-ce que ال RH يفتح كامل les emails اللي يلحقوه بال CV؟ Ça dépend de la taille de la compagnie, Selma. Ça dépend de la taille de la compagnie. أنا, qu'est-ce que je fais? Parce que j'ai besoin d'avoir une réserve de CV. Tout ce que je reçois dans mon email, parce que LinkedIn, je peux pas suivre, ما نروحلوش دايما، ما نكذبش، يسامحوني الا كان بعثوا لي البعض. J'ai un pool, donc je le sauvegarde et je le classe على حسب ما عندي: supply chain, finance, engineers, هادو je les classe. Mais une grande compagnie qui reçoit énormément, elle peut pas, impossible, محال، خاطر كاين واحد recruteur، ما كانش بزاف، ما يقدرش يحل كلش. Donc شوفوا نقول لكم, et parmi les choses انا parmi les, alors là, alors je précise حاجه برك: les CV اللي je sauvegarde, je ne sauvegarde jamais، وسامحوني اذا كان البعض منكم ils font partie، هذاك اللي يبعث لي ايميل فارغ ما فيه والو ويكتب لي فيه، يبعث لي فيه son CV هكذا، un email vide, no body, no subject, nothing، هاك هاكي هاكي وشوفي ايش ديري به. انا moi je les prends pas، ما نكذبش عليك. هذه واحده. Donc كي تبعت نتايا déjà email، ما ديرليش ايميل تاع ميمو ولا كوكو ولا ما نعرفوش، دير ايميل باسمك، دير ايميل تبين باللي tu es professionnel. وكي t'attacher ton CV, attacher ton nom, prénom، ماشي ما نعرف الريال ولا ما نعرف بارسا ولا ما على باليش. Non, ça se passe pas comme ça. Donc هادي quand vous mettez, donc نولي le contenu تاع le CV, quand vous faites votre CV, donc كاينين plein، والله غير تعلمتها من le net. Faites des CV modernes هذوك avec sur le côté les informations personnelles. Alors في الفوق دير كتب الفوق la position, par exemple HR manager، وقول زعما, je sais pas, express بلي voilà, I'm very motivated to be hired in your company as HR manager. I have such and such and such skills. For example, عندك experience which you have an achievement، قال I have achieved this objective with that company or could save money، حاجة هكا اللي تخلي الناس تحب تقراك. C'est pas forcément tu fais des choses plein. Un étudiant, un nouveau fresh out, c'est ما عندوش expérience. قال انايا mon objectif, c'est to join your company and I will keep trying until I will get it because this is my job. I have this skills, I have this skill. When I was student, I have done this study, I have learned English, I have blah. هذه عبالك انا y a certains، والله العظيم y a certains, comment on appelle ça, certains emails وين les gens، والله نسوفغارديه بال email، بال body، بال attachement، tellement يعجبني باش كي نحلو نشفى عليه. Mais il y a d'autres que je ne regarde pas, honnêtement. عندك الحق parce que ما عندكش الوقت. اي ماشي، c'est quelqu'un qui donne pas l'importance à sa demande. انا كيف تحبي نعطي وقت نقعد نقرا الاسمو تاعو؟ والله y a des gens expérimentés اللي عندهم 17 18 ans يكتب لك ايميل، ما ماشي يقول لك انا عندي expérience، هي نبعث لها تشوف تعيط لي، non. Après, une deuxième chose, faites des ماشي comment, train yourself and faites des présentations. سمعتوا؟ Presentation skills sont très importantes. كي نتوما زعما انت تعرف كيفاش تهدر، كيفاش تبريزونتي، كيفاش تبيع روحك، c'est ça, parce que تبيع tes compétences. C'est comme si tu veux vendre du chocolat ou produit جديد ولازم المشتري تاعك يشري. كيف كيف faut les impressionner, même لو كان ما يدوكش يبقاو في بالهم. C'est vrai. C'est important. غدوه من غدوه يحوس عليك انت، هذاك اللي جانا هذاك النهار on n'avait pas de position، عيط له، عيط له، شوف s'il est disponible. Ça nous est arrivé، انا نقول لك, de toute façon ça nous est arrivé et ça arrive partout، ماشي غير حنا، تصرا partout. تخلي الناس تبقى لهم في راسهم، خاصة نقول لك خاصة من بعض المناطق اللي ما همش cotés في ال recrutement شوية بك يكفي quand tu te distingues avec une avance. سمعتني؟ تهدر، tu maîtrises pas l'anglais سيدي، tu communiques, tu arrives à communiquer en anglais. هذه وحدة. ثانيا تعرف communication skills. نقول لك communication skills ماشي ما تحبسش برك في الهضره، y a l'aspect، y a اللبسه. Attention، اسمحوا لي, mais c'est très important.. كيفاش تجي لابس. انا j'ai eu des tests, j'ai fait des tests au mois de في mois de juillet وقيلا ولا 2019, fin 2019, ولا غير واحد جاني بالبليغه ورجليه بالحناني. بنتي زعما انت حتى كيسوا حتى كان يجيب لك كاع les tests juste تديه ما نديش. هذا ما احترمش le test, ما احترمش الخدمه هذه, ما تقدريش ديري فيه confiance. Ça reflète beaucoup. ونرجع نعاود نرجع, سامحوني, نعاود نرجع لل presentation skills. Quand tu apprends à présenter, جيب صحابك هكذا وقول لهم نوتيوني, خليهم ينوتيوك, تعلموا, من بعد ديروا le tour, لعبوا, ديروا كل اللعبه نتاع المسرحيه, tour de rôle. Simulation. والله vous allez être من بعد تزيد تكبر كي تشوفكم باللي راكم ميتريزيتو ما بيناتكم, جيب واحد من l'extérieur, un prof d'anglais, خليه يقعد معاك, te met la pression, شوف comment tu vas, quand tu arrives à maîtriser communication skills, même راك قاعد في l'interview, tu vas convaincre ton recruteur. Et شوفوا, regardez un peu sur YouTube, il y a des communication skills, il y a des gestes qu'il faut pas faire, faut pas baisser les yeux, faut pas croiser les bras, هذوك معروفين. معليش تا زيد وتاني ما تشوفهمش كي يقعد عندك test, شوفهم فرخه, تقعد لاباس, you're not stressed, tu enregistres mieux. C'est vrai. Voilà. واش les erreurs اللي يديروهم ريما في les entretiens كي تجيوك, je veux dire في الهضره يعني ولا في les réponses, كيف واش لقيتي les erreurs اللي يتعاودوا؟ سامحيني سلمى, ما سمعتكش, واش قلتي لي؟ واش شفتي les erreurs اللي يتعاودوا في l'entretien, من mis à part la présentation, ولا كيفاش يجي لاباس ولا كيفاش يجي يبريزونتي روحو في الهضره؟ مثلا كيما قلتي دوكا هادو les gestes corporels تاع يربع, يشوف, يضيع عينيه, mais واش الحوايج اللي شتي بزاف يتعاودوا ينرفيوك في l'entretien كي ديري entretien لواحد؟ Alors déjà le fait هذاك اللي يجي مربع رجليه يديه, déjà le fait qui ferme, donc il n'est pas en termes de body language, hein, mais en termes de زعما في les interviews, في les questions, قال quels sont tes points positifs, il sait pas. Quels sont tes points négatifs, il sait pas. Comment tu peux ne pas savoir? C'est ما تعرفش روحك et c'est une opportunité. زعما هذه depuis la nuit des temps, la question elle existe depuis toujours. كيفاش ما يقعدش عندك la réponse? Comment tu veux pas? J'ai trouvé beaucoup de gens bloqués. Et en général, quand on te pose quels sont tes points positifs, il faut te vendre. Mais si je suis quelqu'un de gentil et généreux, hein, je suis quelqu'un qui est à l'écoute des gens. Voilà, la dernière fois, dans ma famille, il y a quelqu'un qui a eu des problèmes, personne n'a voulu l'écouter. Quand je l'ai écouté, j'ai pu régler le problème, par exemple. ولا واحد يقول لك باللي ما نعرف هكذا des choses positives. Je suis quelqu'un, un leader. Ça c'est les recruteurs, ils aiment entendre ça. Je suis leader. ما تقولهاش برك في الكلمة, لازم يكون عندك des exemples de la vie. Et maintenant, alors il fait les points négatifs, il faut pas dire ah, non, je suis égoïste ou là, je suis feignant, mais ça va pas. Il faut parler des choses négatives. Je suis très méticuleux et perfectionniste et ça ennuie les gens, par exemple. هضر على انا c'est perfectionniste, قلتها في l'entretien, كلاوني وبلعوني. من هذاك النهار حلفت ما نزيد نقولها. قال لي تسمى انت تعطلي لي الخدمه نتاعي. Non, je veux dire, قلت لهم perfectionniste comme point positif. على بالك غسلوني. اني شافيه في هذاك le même entretien مني نهضر كلاني, قال لي تسمى انايا عندي job ونقعد نستنى في لالاتي تكمل الخدمه. Voilà, oui, il faut exactement. Donc, il faut savoir vendre les côtés. Voilà. ولا se taire, ولا ne rien dire. Je vois pas. Si vous n'avez pas, il faut préparer. C'est pour ça que je dis qu'il faut préparer les interviews. C'est très important de préparer au préalable les interviews. ودركا عادوا des techniques جدد, يقول لك dans ta vie d'étudiant ولا professionnel, est-ce que tu as rencontré des problèmes avec des gens? Alors si tu lui dis, il va t'écouter à savoir كيفاش tu as réglé ton problème. Est-ce que رحت هربت وخليت الانسان هذاك وخليتها, ولا tu es resté, tu as une technique, une stratégie pour régler le problème? Avec les tout change, hein, tout change. C'est pour ça que je, والله يا جماعة, غير ساهل انكم vous préparez les entretiens. كاين كلش، كاين ب l'anglais، بال français، بكلش. العربية حمال ليكم هي، والله ماني نطيح من قيمتها، mais برك vous la maîtrisez déjà. روح الحاجة الصعيبه، روح لل français، روح l'anglais، c'est important. هذه هي. سامحوني، انا شفت هنايا Alger، il y a certaines compagnies، منهم Total par exemple، eh ben ils ont recruté واحد، pourtant دزاير هنايا c'est pas ça qui manque، les ingénieurs يهضروا français وهذاك وهذاك، وكاين البعض منهم يهضر زوج كلايم ثلاثة برك، يعرف كيفاش يبيعهم، خلاص c'est gagné بين قوسين. Eh ben ils ont pris وحده ماشي كاع universitaire، mais comme elle maîtrise les deux langues، قالك واش عليا انا نجيبها universitaire، elle fait bien le travail، ça fait des années راهي عندهم. يتسمى la langue تزيد لك اكثر من l'ingénieur تاعك، parce que ingénieur وما تنفعنيش في الوقت كي تقرا، كي انا نقريك ب l'anglais وما تفهمنيش مليح وما تعرفش تتجاوب، واش ça ne suffit pas. C'est vrai. Alors, pour les mid-career, moi, ce que je conseille pour les mid-career, je ne sais pas si c'est faisable. أنا, honnêtement, pour les mid-career, je recommanderais de continuer à tenter dans le consulting, chercher dans les bureaux de consulting pour trouver, parce que c'est la nouvelle tendance. Donc, هذه وحدة. ثانيا، انهم si c'est possible de s'associer مع des écoles de formation يفورميو les jeunes، يبريبار les et لو كان تفورمي على ال chantier، على كيفاه يهز la clé، على safety، على كيفاش راح يكون حوايج basiques هكا. وعلاش؟ Lui dans في نفسه il donne، donc راهو قاعد en contact، même s'il est pas sur chantier، mais راهو قاعد مع ال domaine وراهو يعلم الناس. Et d'un autre côté, sur son CV, il va dire I was a trainer, instructor, et ça veut beaucoup dire. تسمى عندك suffisamment de connaissances باش تفورمي. و en globalité, maintenant je vais passer, c'est ma nouvelle vision de la vie professionnelle. Je la partage معكم bien sûr، ممكن تساعد البعض وما تساعدش. Mais أنا واش شفت يا سلمى في نقول لك les pays occidentaux، طفل من الابتدائي واش يعلموا؟ يعلموا يولي entrepreneur، ما يعلموش يولي salarié. Donc je dis, يا جماعة, c'est vrai que c'est formidable d'avoir un début une carrière dans oil and gas ولا شركة كبيرة ولا نخدم من ولا من، معليش، هادو ديروها priorité de votre objectif. Ayez aussi un objectif de devenir entrepreneur. تقدر بحوايج صغار توصل للكبار. يا زعما خمموا aussi en parallèle, pensez et pourquoi pas ندير une entreprise وحدي. الدولة عندها des qui sont en train d'aider pour subventionner، معليش دير مشروع صغير تاني اللي باش ما يغبنكش، pourquoi pas penser aussi كيفاش يقولوا en dehors du classique. خرج شوية من هذاك الكلاسيك. تلقى en Europe ولا en Occident، تلقى ناس صغار، تلقى 35 سنة راهو homme d'affaires ما شاء الله. مش بصح مش بعيد. Attention, c'est pas des rêves، faut pas واحد يحطها في راسو. Il faut donc en même temps que tu penses à préparer ton recrutement, les vidéos, tu fais les interviews ou la présentation ou le CV, entre-temps, pense, regarde un peu ce qui se fait pour petit entretien avec un petit budget pour toi. ديرهم اسيدي en parallèle، en attendant راك تسنى ال recrutement في X Y Z، راك درت l'entreprise تاعك، راك rentable، tu commences à faire. Donc مع ال digital ما شاء الله، تسمى penser un peu en dehors du classique هذاك. Et je dis ça pour les new hires, mais je dis pour les mid career aussi. Je vous dis ça, je peux maintenant à ce stade-là le dire pour tout le monde, parce que je suis carrément en phase de reconversion. أنا وحدة خلاص 20 سنة بركات، maintenant je me reconvertis. معليش جايتك poser لك la question، كيفاش راح تبدلي؟ وحكي لنا après 20 ans خديتي هاد la phase تزيدي تبدلي. وش le mot اللي تقوليه للناس اللي راهم رايحين يزيدوا يبدلوا carrière ولا بلي ما فيها والو، يعني يقدر يبدا، فهمتيني؟ انا ماذا بيا من هذا المنبر تشاركي l'expérience تاعك تاع التحول وتقولي للناس باللي يقدروا يبداو من جديد، فهمتيني؟ C'est pas trop tard, c'est pas trop tard. Absolument. Voilà, تبدا. Absolument. Alors Selma, شوفي نقول لك par rapport à ça, par rapport à avec توصلي à un moment donné وين surtout ما نكذبش عليك la situation تاع le Covid اللي زعما tu peux pas خلاص توصلي à un moment. قلت لك au début انا je n'aime pas stagner, ما نحبش نقعد في je peux ما نحبش, comment dire, je veux pas buter contre un mur. زعما à un moment donné وين راح تقعدي غير فيها غير tu gères la crise. En plus هاد ma décision انا ملي شوفي j'ai quitté Schlumberger un 31 décembre 2018, je le répète, et dans ma tête c'était pour faire bon هاد le business que je vais faire إن شاء الله bientôt. Mais 31 décembre, le 5 janvier, j'étais à Dubaï pour faire mon onboarding pour Oilserv. شو نقول لك ربي المكتوب هذه ما ديسيديتها انا لا حتى واحد ربي l'a décidé comme ça. بقات لي هذيك حبيت je voulais vraiment faire mon business. Et là, avec la crise et tout ça, je dis, écoute, c'est le bon moment. En plus, j'avais un objectif. Écoute, à 50 ans, لازم نكون entrepreneur, c'est bon. Donc, je veux atteindre cet objectif. Et c'est comme ça. زعما كل واحد والله العظيم غير تخرج quand tu envisages un changement وتخيل روحك فيه في ال succès نتاعو هو يجبدك انت تعودي تحوسي عليه انت تعودي اصلا كيفاش ندير هذيك كيفاش ندير هذيك كيفاش ندير هذه فهمتي؟ Donc il faut changer. Et كاينه une chose que je ne regrette pas, honnêtement, 18 ans à Schlumberger, mais seulement si je devais refaire ma carrière, après 5 ans, après 4, maximum 5 ans, j'aurais changé. يا position, يا compagnie. علاش كي تشوف l'Occident, si tu vas voir, سامحوني je prends l'exemple نتاع l'Occident خاطر مطلعه عليه, je trouve que c'est efficace. هذا ما كان c'est pas parce qu'ils sont خير منا في كلش, mais كاين حوايج عندهم اللي ملاح. كل 4 سنين يبدل شركه يبدل شركه avec une meilleure position, un meilleur salaire. Attention, حنايا انا بكري يجيب لي ربي كي نخرج من شلوم خلاص مش راح نخدم ailleurs خلاص, c'est la fin du monde. Et non, alors que non. Il y a des gens, اللي كانوا معايا في شلوم, qui sont sortis, qui sont bien percés dans leur carrière. Le changement مليح. La zone de confort ماشي مليحة بزاف. Voilà. Faites-vous des deadlines. نتوما la nouvelle génération, إن شاء الله ربي يوفقكم واش حبيتوا. Et pensez à changer. Moi, j'encourage tout le monde de penser à changer. Pensez à l'entrepreneuriat. هذا هو الجديد. De toute façon, c'est la nouvelle ère. راكم تشوفوا le pétrole à chaque fois ياخذ un coup, tout le monde est affecté, c'est des terminations منا, pensez à autre chose, pensez aux énergies renouvelables, pensez à faire des business منا ومنا. على بالك كاين واحد le site, je crois, au Maroc ولا les Marocains, ils partagent des projets de rien du tout. انا نعطيكم واحد, c'est un projet que j'avais à un moment donné. سامحيني سلمى, je sais que ça fait pas partie du Non, خذي راحتك يا انا راني سهره en tout cas انسانه سهره donc اليك الخط. Ok. Alors, نعطيكم واحد le projet. Vraiment, si l'un de vous peut le réaliser, vous pouvez le réaliser, بإذن الله. C'est le lavage de véhicules à domicile. انا وحده انا طوموبيلتي ساعات تقعد شهر ما تتغسلش, j'ai pas le temps نديها ال lavage ما عنديش الوقت. نتايا كي تجيب une pompe, un Karcher, je sais pas combien ça coûte, 35 000 ولا ما على باليش 30 000 دينار سمعت تجيب un Karcher تجيب tout ce qu'il faut, tu vas chez le monsieur ولا chez la dame في الكراج تاعها تغسلها الطوموبيل وصلت عندي في العود ما تعطيك ما نعرف شحال راهم يدو في الكراج تدي 20% de plus et c'est quelque chose qui va marcher. خمو حوايج صغار هكا برك وغدوه شري بها هربينه وتديبلاسو منا وهكا وهي ماشيه. Oui, ان شاء الله ريما ربي يوفقك surtout انك كشغل tu fonces في هذا le moment difficile في. Le projet نتاعك، ربي يسهل لك vraiment، ربي يسهل لك، ونشوف ان شاء الله شغل راح ان شاء الله تنجحي فيه، parce que الحاجه اللي تحبيها c'est toujours dans le RH، c'est toujours dans le consulting، c'est وب l'expérience. ما تقوليش، انا نقول ما تقوليش بلي voilà 18 ans ولا 20 ans في ال RH as employee تعاونك بزاف بزاف، parce que علاش؟ هذوك المشاكل كامل جزتي عليهم ومازال راكي تقولي نتعلم، parce que entrepreneur و employé ماشي كيف. Il y a d'autres challenges، donc كيما راكي تقولي، مادام راكي في الحياه تتعلمي، de toute façon، même à part la vie professionnelle، مادام راكي في الدنيا راكي تتعلمي. بنتك صغيره peut t'apprendre. انا بنتي الوسطانيه علمت لي انستغرام، كل ما نحصل نقول لها: ايناس، روحي وري لي هذا القلب هذا واش نقول له. Donc voilà quoi، on apprend à tout âge. انا متمنيه بزاف انه même الناس اللي راهم يسمعوا فينا، ماشي juste باش يروح يولي entrepreneur، mais même اذا شاف باللي راهي مبلوكيا في la spécialité تاعو، ما لازمش يبلوكي هو، فهمتيني، en termes d'opportunités sur marché، ولا انه هذا التخمام تاع نخمم في option B و C و D، انه تكون عندنا هاد la résilience تاع نروح لحاجه واحده اخرى، تاع ما مشاتش منا نروح منا، نطبطب منا، فهمتيني؟ c'est-à-dire الدنيا ماهيش مرسومه هكذا خط مستقيم وها هي الطريق bien tracée وراك تمشي فيها، non. يعني انا هكذا نشوف. وكي وعجبتيني قبيل vraiment مادام يعني l'idée اللي تعلمتيها، قلتي من مدام فاطمه انه قالت لك تاع القهوه، تاع normal انك non، نقول لك حاجه، هذه شفتها في une conférence تاع علي جابر، le directeur général تاع MBC، راح دار conférence في American University of Dubai، وبعد سقساوه، قالوا له: حنا راك على بالك الاعلام بالمعرفه، واني جايه لحكايه المعرفه، الاعلام بالمعرفه، وباش نطلعوا وجوه اعلاميه هكذا، باش زعما نقدم في la télé وندير في ال journal، قال لهم: تعلموا سربيو القهوه، تعلموا سربيو القهوه في un département تاع اعلام، تلحقوا توليو على الشاشه. يعني قال لهم كل ما تتكبروش برك، يعني وانتم étudiants ولا انت stagiaire، انك تسربي قهوه، ما تدخل، ما نقولش تدخل stagiaire، تدخل باش تسربي قهوه، coffee boy في MBC ولا في اي شركه اعلاميه، ماكش بعيد تلحق انك تعود انت الوجه الاول للشاشه، ف parce que هذاك ال coffee boy هو اللي يدير بزاف علاقات، هو اللي يدور الصباح على les départements، هو اللي يتلاقى ال maximum تاع الناس، هو اللي يهضر مع الناس. وانا جايتك لهذه النقطه، نعم. Absolument، je dis، c'est vrai. النقطة هذه، هل لازم يكون عندنا معارف؟ هل لازم نتعلموا نديفلوبيو معرفة من الاخر؟ ما نقولش network و réseau professionnel، non، معرفة ريما من الاخر. شوفي، المعرفه je vais pas l'exclure، مش راح نكذب عليكم ونقول لكم لا لا ما كاش معرفه. المعرفه كاينه وتكون، كاينه وتكون، surtout quand tu es dans un certain domaine، وين par exemple عندك un client اللي هو يعطيك les marchés وكل شيء، يقول لك دخلي وليدي، même si la policy de la compagnie dit non، تشوفي كيفاه à la fin تدخلي وليدو، même si زعما كاينه هذه المعرفه. بصح انا ما نبلوكيش روحي parce que كاين معرفه. انا جماعه دخلت chômage، ما نعرف حتى واحد، ما je connais personne، جات هكذا زهر. وشنو، انا كي حطيت رجلي، j'ai tout fait pour me faire remarquer par rapport à mon travail. الخدمه هي اللي تهدر. دركا راني نقول لكم il faut tenter tout. مانيش نقول لك انايا ما كاينش une recette magique pour être recruté dans les compagnies، y a pas de recette magique، mais faites tenter، زعما قاعد انت دير l'objectif. كون نقول لك انايا باش نبدا نخدم في حاسي شحال طلعت وهبط، وهذاك laissez-passer يرجعك ويقول لك ما تفوتيش، à l'époque في les années 90. laissez-passer. يردك، il te refoule، mais quand même j'ai pas baissé les bras. حتى واحد ما نعرفو في شومباجي، جات هكذاك. Après, راني نقول لك distinguez-vous dans vos CV, que dans les emails que vous envoyez aux recruteurs. Autre chose, faites des publications في LinkedIn, c'est très important. انا y a quelqu'un والله par contre كي نشوف اسمو نتفكرو، y a un jeune في وقيله تاني من جامعه ورقله كما كده، عنده واحد les publications sur le système علي خناد، je crois, si je me trompe pas. ان شاء الله يسمع فينا. عنده واحد les publications sur LinkedIn. انا je suis pas du technique، ونقعد نشوفو et je l'admire, je l'admire. كاين حوايج جدد، il est visible, c'est quelqu'un qui est visible sur LinkedIn. Soyez pareil. شوفوا un texte ولا ما نعرف انايا une citation, faites des شوف نقول لك حاجه، maintenant tout est dans le digital. Fais une vidéo سمعت où tu te présentes que voilà, this is my name, I am this, I'm ambitious, I'm ready to work in hard conditions. ما نعرفوش انا tu mets n'importe quoi. يلا دير vidéo et poste-la et tu dis all what I need is just that you click like ولا you like ولا you share, par exemple. Ben c'est déjà tu gagnes une grande. Alors là, si ta vidéo est كيش يقولوا elle accroche زعما. Et donc c'est comme il est jeune, regarde comment il parle، فهمتي؟ C'est alors لهم جيت surtout من جامعه اللي ما راهيش vraiment cotée في ال marché du travail، وتقول لي جاي من هذيك الجامعه، قلت الجامعه هذه تخرج، finalement انا غالطين. Ils vont s'intéresser. Marquez le point. شوف نقول لك حاجه، كيف يجي يقول لك كيش ريما. ديروها وشمه وتعيش سنين ولا مش عارفه شنو، truc comme ça. هي une expression بكري نقولوها احنا في ورقله، نسيت، المهم mais c'est-à-dire marquer les points و laisser et faites des rappels. هذيك la vidéo سنتين ثلاثة أربعة عاود poster أنا. هذاك فكرتيني في prof كي تخرجت جديده وبديت في LinkedIn، parce que حضرت اتولي تاع TechCamp على ال brand content، ما كنتش سامعه خلاص بهذا ال contenu و les réseaux sociaux. En tout cas بديت تبعت les conseils تاع هذيك l'experte. Après تلاقيت، طلعت l'école، تلاقيت، قال لي tu fais un bon travail sur LinkedIn، وانا فرحت parce que هذا كان ال jury تاعي. قلت له يا راك تبعني، قال لي ايه، il faut payer pour avoir le like sur LinkedIn. بصح شغل على بالي واش معناها قيمة like sur LinkedIn، فهمت علاش راهو يقول il faut payer pour avoir le like sur LinkedIn. وبعدين oui, bon, خديت un objectif انه ما نقول لك بالك في السمانه ولا في عندي un contenu تاعي، c'est-à-dire بصحتك ثلاثه يا ريما. يسلمك، tisane. عندك في البيرو. قلت لك décidé انه يكون عندي un plan de contenu، même ماشي انا اللي créé ت، ونقول لهم les jeunes او مش لازم تكون blogueur و youtubeur ولا non، كنت برك un contenu ولا دير un récap على les activités تاعك. راك حضرت conférence، partager واش حضرت، راك حضرت مثلا formation، résumé. وقلت لهم ما تقعدوش تلصقوا في هذوك الشهادات وتحطوهم، راني درت شهاده، راني درت شهاده. المفيد واش تعلمت، واش تقدر ت partager مع la communauté. انا واش نستفاد كي نعرف باللي نتايا ديت هذا الدبلوم؟ خمم انه انت واش تقدر تمد la communauté باش la communauté تعود comment partage, oui. ايه، donc معليش انا دوك le monde راه رايح vers le digital. نقول لهم اذا عندكم شغل تحبوا تكتبوا، اكتبوا في ال domaine تاعكم، اكتبوا des articles sur LinkedIn، افتحوا un blog personnel، ديروا chaîne YouTube. والله جوزت واحد، j'avais une mission critique في متعلقه بالخدمه، mais ماشي شغل، c'était une mission pour une courte durée. عملت واش demandاو لي ال blog و chaîne YouTube. خلاص ما عادش ي demander CV. قال لي بعثي لي. C'est important يا سلمى، على بالك كي يعود عندك blog, quand tu es dans une association, sur ton CV, bénévolat et tout ça، كاع هادو زايدين، كاع هادو يزيدوا يكثروا من la lecture. قال j'ai lu tel livre ولا tel livre، هادو كاع ils attirent l'attention، هادو كاع added value، نحسوا بلي c'est quelqu'un de sérieux. على بالك, je vais te donner un exemple. Par exemple, quelqu'un qui dit, moi je pratique du sport. Tous les jours, un jour sur deux, de façon régulière. تعرفي بلي هذا c'est quelqu'un de régulier. بلي هذا c'est quelqu'un de sérieux. Avec des petites choses هادو qui font que tu rajoutes la valeur ajoutée. كيما قلتي les contenus, tu peux les partager et donner ton avis. قال قبل ما تبارطاجي قال this is the way I see things, yes, they are right, et voilà quoi, ça. تقدروا قلت لهم تقدروا تبداو ب un contenu déjà existant تاع ناس في ال domaine تاعكم, des experts في ال domaine تاعكم. بداو بارطاجيو ال contenu تاعهم وعبري كيما قلتي, soit دير récap, soit جات شفتوها هذه تحوس هذه غزلان هذه غزلان هذه سلمى صغيره. على بالي ريما شديناك mais حبيت. لا, c'est avec plaisir سلمى والله c'est vraiment avec. مادام نزيدك هذه une question ما كانتش في ال programme mais نزيدها لك: كيفاش راكي ديري la balance بين خدمتك وولادك ودارك وال oil and gas? Ben, écoute Selma, ce qui est bien, c'est que je suis dans, que ce soit Schlumberger ولا OilServe, c'est des compagnies qui sont où leur it's management by objective, c'est-à-dire ta présence n'est pas obligée. Si ce n'est pas, surtout que en particulier maintenant que je suis à Alger, la plupart de la population راهي في حاسي مسعود, donc je travaille pratiquement de la maison. الوقت اللي يكونوا يخرجوا قبل ما يخرجوا الدراري ساعه قبل تلقيني في الدار راني نوجد ال goûter نتاعهم. J'essaie de faire et dès qu'ils يجوا نتعشاو كاع. En général, surtout pendant la scolarité, يتعشاو بكري نحل l'ordinateur نكمل خدمتي حتى les piles يطفاو. بالك نزيدك la dernière question هذه ونختموا بها: واش le message تاعك les nouveaux diplômés, en particulier 2020? يعطيكم الصحه على بالي سوتنيتو في ظروف صعيبه يعني قد ما نقولوا صعيبه اللي نجح وجاب عام وسوتنا يعني bon courage وراهم ماشيين le marché d'emploi في الحاله اللي رانا فيها. و deuxième catégorie اللي لازم تمدي لهم ثاني message و je trouve que tu es la mieux placée, الناس اللي خسرت خدمتها pendant هاد la pandémie واش تقدري تقولي لهم هادو les deux كيفاش نقولوا؟ Deux catégories. Écoute Selma, شوفي déjà les fraîchement diplômés نقول لهم مبروك مبروك et bravo parce que على بالي les études universitaires, c'est pas facile, en plus les conditions هادو يعني ما شاء الله ربي يبارك لكم ان شاء الله. Honnêtement, c'est pas pour vous décourager. Par contre, les circonstances aujourd'hui نتاع le recrutement راهم ثقال شويه ماهمش مغلوقين بصح راهم ثقال. اخدموا, essayez d'utiliser tous les moyens, continuez à envoyer des CV, mais des CV efficaces. يعني نقول لك ce qui est très important, c'est le titre quand tu dis كي تكتب في الايميل تاعك, c'est ton email déjà. ما تحطوش مش عارف BMW ما نعرف واش @gmail.com. حطوا ton nom, prénom et mettez du contenu وين اللي يقرا يقرا jusqu'à la fin, il serait intéressé de lire jusqu'à la fin. والله, il m'arrive de lire des emails نتاع des textes. Pourtant, j'ai pas besoin du profil. بصح quand même نقرا. Je prends plaisir, vraiment, hein, كي نشوف ناس qui prennent la peine يكتب لك le texte comme il faut. Donc, يا جماعة les nouveaux diplômés, نتوما vous êtes déjà nouveaux, faites des demandes d'emploi là où vous allez, inscrivez-vous في l'ANEM وكل شيء. هذه وحدة. ثانيا عندكم suffisamment de capacité pour gagner de l'argent, vous pouvez faire des cours par emploi particulier. تقروا دراري صغار تقروا des gens, ça va être un income. خطيكم من فيسبوك بزاف واليوتيوب بزاف وهذاك تيك توك ولا ما عرفتش شنو. Vous de façon efficace et objective. ما تضيعش الوقت. Pense à faire un petit projet, naviguer في internet, des projets avec un petit income ولا no income ولا روح قري الولاد هذوك دير فيها مصيرفه بهذيك المصيرفه جيبي فيها مصيرفه واحده اخرى وهي ماشيه. C'est ce que je vous demande de faire maintenant, dans l'immédiat. سمعتوا باش ما نعاودش نحكي على préparation, le CV, l'anglais, présentation skills. لا لا، نتايا دير objectif باش تجيب تدخل ليك parce que ça te donne une certaine confiance, une certaine autonomie. ومن بعد كي يعود عندك مدخول ولو كان صغير، سمعتني، لو كان ما نعرف انايا شحال تدخل 100,000 200,000 ولا ما عرف شحال يديروا les cours particuliers، خاطر c'est à la demande ولا demande les parents. كاين بزاف les parents ماذا بيهم ما يخرجش من الدار، يحب يجيب ال prof للدار. Sois disponible, regarde ton entourage. قال انا راني ingénieur، راني ندير في الرياضيات ولا في العربيه، اللي داير اداب ولا دايرين des filières littéraires, vous allez trouver du travail. يا طفله، ولا كان عندك حرفه ديري, fais-le, donne à ton frère يروح يبيع لك ولا يدير لك ولا ديري فيسبوك. Trouvez des alternatives. والله la dernière fois تلاقيت واحد الطفله qui a fait l'université نتاع ورقله، تبارك الله عليها، elle est de Touggourt. وقالت لي، قلت لها، جات مع راجلها باش دير بطاقه حرفي لراجلها، الله يبارك عليهم. Eh ben قلت لها انت واش راكي ديري دوك اللي راكي diplômée؟ قالت لي والله ما لقيت خدمه، من المفروض درت نتاع التعليم وراح يعيطوا لي bientôt. قلت لها بصح ما كي ديري حاجه في الدار ولا تقد. قالت لي ندير واحد البساطات هايلين. عجبتني، elle est universitaire، لبس عليها. Eh ben ما لقيتش خدمه، راهي دير البساطات، راهي تجهز العرايس, des petites choses. Ne soyez pas fainéants. اخرج من la zone de confort. اخرج من بالك باللي واحد زعما هادي l'ANEM ولا حاسي مسعود، parce que راك تسكن في ورقله، خلاص دوك حاسي مسعود تجي تطبطب عليك وتقول لك روح تخدم. ما كاش منها هذه. منها ما كاش منها. راني بنت حاسي مسعود ومزيوده فيها et je connais bien le système, donc. يعطيك الصحه سلمى، يعطيك الصحه. Donc on n'est pas étrangères حنا، on est de la région, mais on voit les conséquences. اما لا يا لالا ويا سي محمد، prenez-vous en charge. انا هذه نصيحتي les jeunes. كون entrepreneur قبل ما تكون salarié. سمعتني؟ Fais-toi ça un objectif. واش فيها وكان ما خدمتش في حاسي مسعود؟ كاين ناس ناجحين بزاف وما خدموش كاع في حاسي مسعود. ولا خدمت خير وخير، mais pense à être indépendant. دير نتا ال business تاعك، شويه يجيب بزاف. كانت تقول جداتي الله يرحمها: دورو دورو ça fait زوج دورو. وقتي كانت دورو. Et pour les mid-career, والله زعما si je parle professionnellement. Aïe, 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 on a perdu Rima. إن شاء الله تعاود تولي. إن شاء الله. معليش ريما، عاودي ادخلي. عدنا malheureusement ريما صرالها problème تاع la connexion. عيطت لها قلت لها اسنا هي رجعت هي رجعت. Yes. Yes, we could. Yes ريما لازمك انت تمدي le dernier conseil يا كنت نقول بالنسبه لل mid career, je comprends que c'est difficile وكلش, mais les options que je vois انايا من عندي, c'est que عندكم le consulting, essayer de toucher des boîtes de consulting, proposer de faire surtout certains, il y a certaines spécialités اللي يقدر يخدم من الدار يقدر يخدم, proposer des travail en remote, parce que كيما faire des études techniques ولا un programme par rapport à tel puits ou proposer, donner des idées aux compagnies, quitte à leur envoyer des emails. هذه وحده. ثانيا كما قلت لكم من قبل, la formation, essayez de former, faites en sorte que vous formez. كاين des centres de formation في حاسي مسعود كاين عند حسين يمينه Harzallah, je crois qu'elle a un centre de formation, donc vous pouvez l'appeler, l'associer et faire et organiser des formations. Au moins, même dans votre CV, كيما قلت من قبل, ça va rester que vous êtes resté en contact. Et ça veut dire que si vous êtes instructeur, c'est que vous avez une bonne connaissance des choses. ثالثة هو l'entrepreneuriat. لا سامحوني, c'est la mode de Rima. La nouvelle mode نتاعي. Vraiment, j'encourage tout le monde à penser à l'entrepreneuriat. Voilà. Même quand on redoit l'activité تعاود تولي وكاع, et puis même s'il y aura un gap dans le CV, c'est compréhensible, c'est mondial. Mais faites quelque chose entre temps. راني نقول اذا كان عندك les économies مانيش نقول فرغهم كاع يعني نقول اذا كان عندك شويه اذا كان ما عندكش جيبهم كيما j'ai conseillé les jeunes, je conseille les moins jeunes. شوف كيفاش دير un petit capital وخدم به هذا مكان. Moi, je connais هنا في الجزائر, je connais quelqu'un qui était لاباس به, il était même dans l'expatriation ومسكين, au moment où il a fait tous ses papiers, il devait aller dans un pays باش يبدا الخدمه غلقوا les frontières, il pouvait pas. Et ben, figurez-vous واش راهو يدير راهو يدير ياسير, il était manager. ياسير, il fait des courses, il accompagne des gens en attendant تفرج. ان شاء الله. Et voilà. الخدمه ولا السرقه والخدمه باش الواحد يوكل ولاده ولا يوكل من بعد في الاخر شغل من يسد جوع البطون كما يقولوا كي واحد يقعد يخمم انا وانا vraiment انا le statut هذا, c'est un autre débat. بالك نزيد نجيبك ريما باش نحكيو على هذا الموضوع. Oui, شوفي شوفي سلمى المتكبر ما نقولكش ما يتعلمش ما يربحش المتكبر ما يربحش parce que le fait que تقول له انا انا باش ندير هذا راك خاسر و le fait تقول je sais pas, par exemple انايا هذاك ما يعلمنيش راك خاسر parce que الصغير هذاك يعلمك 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 بزاف. كن متواضع plus تكون متواضع plus نص حتى عند ربي يعني تكون تكون زعما tu je peux pas juger تكون مقبول, mais je crois que ربي يحب الانسان المتواضع وتتعلم وتربح الاحترام نتاع الناس وزعما واش يخلي الانسان انه يكون ما كان حتى حاجه اللي تخلي الانسان كاع كيف كيف انا نتعلم نعرف هذه وانت تعرف حاجه اخرى. كما بنتي ذاك النهار ما نعرف هضرت مع رحنا الورقله وقيله واحد من les cousins ما نعرفش قالت له بال français ما عرفش قالت لي ماما على بالك ما يعرفش قلت على بالك هو حافظ كاع الصور انت ما كي حافظه والو زعما تعلمي بلي كاين انت تعرفي حاجه كاين واحد يعرف خير منك في حوايج اخرين. هذه هي الدنيا المتكبر ما يتعلمش. Soyez humble, soyez modeste والله باذن الله غير vous allez percer وما تحشمش ما تقولش انا عندي université نروح نسوق هربين وما كيما قلت لك باش ما نعاودش الهضره ما نطولوهاش. Tapez à toutes les portes, soyez flexible وكونوا ما l'objectif نتاعك ما ديروش محدود كنحب هادي ولا والو non وما ديرش plan B. انا je dis l'entrepreneuriat ما ديروش plan B, l'entrepreneuriat ديروه parallèle خاطر علاه بزاف الناس ما داروش حساب la crise نتاع البترول. Toute leur vie, ils ont travaillé 17 à 18 ans et ils n'ont rien fait. منهم انا parce qu'on pensait que ça allait pas arriver. بصح هاد الكوفيد c'est une leçon. C'est une leçon. حنا on n'a pas eu la chance de l'avoir. لاصقين. Donc يا ناس، pensez à trouver du travail, c'est très bien, en effet. Et en parallèle, faites un business qui va vous permettre de survivre. غدوة من غدوة يقول لك au revoir et merci، قول له يرحم والديك، بارك الله فيك، وصلت عندي. صح. Voilà. يعطيك الصحة ريما، عم بالك حوار ممتع جدا جدا وانا استفدت. الله يخليك سلمى، شكرا جزيلا. و vraiment les messages راهم يلحقوا بزاف positifs، يعطيكم الصحه اللي راكم تتبعوا فينا. Ça fait plaisir نخدم هاد la série تاع pour les bacheliers، pour les nouveaux diplômés، في ال domaine اللي نحبو بزاف هو ال RH. نتامل ندير d'autres séries، j'aurai d'autres invités، وبالك نتعاودوا نتلاقاو ريما. اذا عندكم d'autres sujets وحبيتوا ال RH خليونا في les commentaires. انا طامعه ريما نزيد نجيبك. مرحبا مرحبا. Moi, tu sais Selma, je te l'ai toujours dit، انا كل من زعما si je peux contribuer 1% par rapport aux jeunes هادو، والله c'est avec un grand plaisir، خاطر الدنيا هذه ما تربح فيها والو، سمعتي؟ هما واحد يوجد كي يروح منا يلحقوا له شويه دعوه الخير. ان شاء الله، ان شاء الله. Donc non, vraiment anytime. Si vous voulez qu'on couvre un autre topic, si vous voulez qu'on parle de la balance famille et travail, si vous voulez qu'on parle du, si vous voulez qu'on parle, ça c'est courant, هذه je te le proposais Selma, les conflits entre managers et employés. En général. Yes! Big likes! Il y a certains signes. Quand tu sens, d'ailleurs, c'était ça qui m'a fait démissionner de Schlumberger. Bon, je démissionne pas de OSR pour les mêmes raisons, pas du tout. Je démissionne de OSR uniquement parce que je veux faire mon business. Mais نقول لك كاين حوايج كي يكون علاقة بينك وبين ton manager فيها ثلاث حوايج، change. Mais هذا c'est un autre sujet. Mais vraiment, hein, je suis ouverte وقت اللي حبيتي، كيما درنا هاد المرة نتفاهموا à l'avance وكل شيء. إن شاء الله à partir du 1er décembre je vais être plus libre. اللي حبيتو un thème, si tu veux faire une liste de thèmes, je te dis je suis prête de prendre ça et ça et ça. S'il peut y avoir un peu, maintenant si c'est possible de faire, par exemple, discuter à 2, 3 HR que tu peux inviter. Moi, j'ai des amis HR, peut-être que tu بعد نحكيو, si tu voudrais que je les invite, donc on sera un panel comme ça, on va aborder pas mal de كل واحد كيفاه يشوفها. أنا نشوفها من جهة، هو يشوفها من جهة أخرى، on est complémentaires. Et voilà. Certainement, je suis partante personnellement parce que أنا نتعلم منكم كامل، وماذا بيا الناس ثاني يزيد الوعي على la fonction RH باه الناس تعرف برك واش لازم واش ما لازمش، parce que عندنا كيفاش نقولوا صوره نمطيه على هذه الخدمه وما نعرفوش بزاف، وتمتم كيما قلتي احكام مسبقه، les RH قباح ولا les RH واعرين ولا les RH حاسبين رواحهم، alors que c'est pas le cas. ماذا بيا نبارطاجي ال maximum de coulisses مع الناس، parce que انا ثاني كي كنت نحوس على خدمه وبديت نخدم c'est pas la même chose، يعني تبدلوا بزاف حوايج في راسي certainement. ونقدروا même نقول لكم تكونتاكتيو ريما sur LinkedIn. Donc Rima elle est beaucoup plus présente sur LinkedIn. Elle partage de temps en temps des opportunités. تقدروا تتبعوها. نقدر نخلي par la suite le lien تاع le compte تاعك في les commentaires، وقولي لها الغزلان انا جايين نخليو لك ماما، نخليو لك ماما، c'est bon. غير نكمل غزلان. ماما عندك نقول لك القناة تاعنا. سامحوني. معليش معليش. هي خلاص غزلان. ربي يحفظها. Non, بالك لازم ترقدي معاها، sinon ما تصلحناش. كي دير حاجه في راسها. كيما ماماها. ربي يوفقك ريما في ال projet جديد. يعطيكم الصحة، merci beaucoup. Ça me fait énormément plaisir de partager ce genre de vidéos pour partager كيما النصائح واش تعلمنا احنا من l'expérience تاعنا. كيما قلت لكم si je peux contribuer de 1%، راني هنا. On organise des topics اللي حبيتو، même si vous voulez en dehors du travail, hein, vraiment anytime. ربي يعيشك ريما. انا نقول لكم تصبحوا على خير ومع السلامه، ونتلاقاو ان شاء الله قريبا ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. تصبحوا على خير. يعطيك الصحة سلمى، سلامة، au revoir. تعيشي. بارك الله فيكم، على خير.